Молебное пение при начале учения. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть царство, и сила, и слава Отца, и Сына, и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем самому Христу, Цареви и Богу нашему. Благословлю Господа на всякое время, выну хвала Его во устех моих. О Господе похвалится душа моя, да услышат кротцы и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, и вознесем имя Его вкупе. Взысках Господа, и услыша мя, и от всех скорбей моих избави мя. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваша не постыдятся. Сей нищий воззва, и Господь услыша и, и от всех скорбей его спасе и. Ополчится ангел Господень окрест боящихся Его и избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь, блажен муж, иже уповает нань. Бойтеся Господа, вси святии Его, яко несть лишения боящимся Его. Богати обнищаша и взалкаша, взыскающии же Господа не лишатся всякого блага. Приидите, чада, послушайте мене, страху Господню научу вас. Кто есть человек, хотяй живот, любяй дни видети благи? Удержи язык твой от зла, и устне твои, еже не глаголати льсти. Уклонися от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени и. Очи Господни на праведныя, и уши Его в молитву их. Лице же Господне на творящия злая, еже потребити от земли память их. Воззваша праведнии, Господь услыша их, и от всех скорбей их избави их. Близ Господь сокрушенных сердцем, и смиренныя духом спасет. Многи скорби праведным, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящии праведнаго прегрешат. Избавит Господь души раб Своих, и не прегрешат вси уповающии на Него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святейших патриарсех православных и блаженнейших митрополитех, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже ниспослати на отроков сих духа премудрости и разума, и отверзти ум и уста, и просветити сердца их к приятию наказания добрых учений, Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже всадити в сердца их начало премудрости страх Свой божественный, и тем боязнь юности отгнати от сердец их, и просветити ум их, еже уклонитися от зла и творити благое, Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже отверзти ум их, еже прияти и разумети, и памятствовати вся добра и душеполезная учения, Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже подати им приседящую престола Его премудрость, и всадити ю в сердца их, яко да научит их, что есть благоугодное пред Ним, Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже приспети им премудростию и возрастом славу Божию, Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже быти им премудростию и добродетельным житием, и благостоянием в православней вере радость и утешение родителем своим, и церкви православней утверждение, Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже избавитися им и нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим, Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Яко посреде учеников Твоих пришел еси, Спасе, мир дая им, прииди и к нам и спаси нас. Безкнижны ученики, Дух Твой Святый наказатели показа, Христе Боже, и многовещанным сличеством язык прелести умали, яко всесилен. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Благословен еси, Христе Боже наш, Иже премудры ловцы явлей, ниспослав им Духа Святаго, и тем иловлей вселенную, Человеколюбче, слава Тебе. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Предстательство христиан непостыдное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презри грешных молений гласы, но предвари, яко Благая, на помощь нас, верно зовущих Ти. Ускори на молитву и потщися на умоление, предстательствующи присно, Богородице, чтущих Тя. Вонмем. Мир всем. И духови твоему. Премудрость, вонмем. Прокимен, глас четвертый. Иисус, Младенец, из сущих совершил еси хвалу. Иисус, Младенец, из сущих совершил еси хвалу. Возрадуется сердце мое о спасении Твоем. Иисус, Младенец, из сущих совершил еси хвалу. Иисус, Младенец, из сущих совершил еси хвалу. Премудрость. К Ефесянам послания святого апостола Павла чтение. Вонмем. Братие, не престаю благодаря о вас, поминание о вас творя в молитвах моих, да Бог Господа нашего Иисуса Христа, Отец славы, даст вам духа премудрости и откровения в познании Его, просвещена очеса сердца вашего, яко уведети вам, кое есть упование звания Его, и кое богатство славы достояния Его во святых, и кое преуспеющее величество силы Его в нас, верующих, по действу державы крепости Его, да возможете разумети преуспеющую разум любовь Христову, да исполнитеся во всяко исполнение Божие, могущему же паче вся творити по преизбыточествию, ихже просим или разумеем, по силе действуемой в нас, Тому слава в Церкви о Христе Иисусе во вся роды века веков. Аминь. Мир ти. И духови твоему. Яко сподобитися нам слышанию святаго Евангелия, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Марка святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Во время оно приношаху ко Иисусови дети, да коснется их. Ученицы же прещаху приносящим. Видев же Иисус негодовая, рече им: Оставите детей приходити ко Мне и не браните им, тацех бо есть Царствие Божие. Аминь глаголю вам, иже аще не приимет Царствие Божие, яко отроча, нимать внидети в не. И объемых, возложи руце на них, благословляше их. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о святейших патриарсех православных и блаженнейших митрополитех и о всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся Господу Богу нашему, о еже призрети милостивно на отроков сих, и ниспослати в сердца, во ум и во уста их духа премудрости, разума же и благочестия и страха Своего, и просветити их светом Своего благоразумия, и подати им силу и крепость, во еже скоро прияти и спешно навыкнути божественнаго закона и его наказанию, и всему благому и полезному учению, еже преуспевати им премудростию и разумом, и всеми благими делы в славу пресвятаго Его имени, и даровати им здравие, и долголетны их сотворити к созиданию и славе Церкви Своея. Рцем вси: Господи, услыши и милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли и сущих в море далече, и милостив, милостив буди, Владыко, о гресех наших и помилуй ны. Милостив бо и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Боже и Создателю наш, образом Своим почти нас, человеки, научивый избранныя Твоя, яко дивитися внемлющим учению Твоему, открывый премудрость младенцем, иже Соломона и всех взыскующих премудрости Твоей научивый, отверзи сердца, умы и уста рабов Твоих сих, во еже прияти силу закона Твоего, и со успехом познати преподаемая им полезная учения, в славу пресвятаго имени Твоего, в пользу и созидание святей Твоей Церкви, и разумети благую и совершенную волю Твою, избави их от всякого налога вражия, соблюди их в православии и вере, и во всяком благочестии и чистоте, во вся дни живота их, да преуспеют в разуме и во исполнении заповедей Твоих, да тако предуготовани прославят пресвятое имя Твое, и будут наследницы Царствия Твоего, яко Ты еси Бог, силен в милости и благ в крепости, и Тебе подобает всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Премудрость. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святых славных и всехвальных апостол, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко Благ и Человеколюбец. Аминь. Благословение Господне на вас, Того благодатию и человеколюбием всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь.